الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله خصوصا لنوي السيد محمد بن عبد الكريم السمن المدني وأصوله وفروعه وعنه سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه أن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفحاته وخصوصيتهم وكرامتهم وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي وعلى بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. Artinya aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memilih Allah Subhanahu wa taala daripada segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah atau kekasih Allah. Wa ashkuruhu an man alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah. Artinya aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah Subhanahu wa taala mengurni atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa bi zahri abihi suri. Artinya dan aku memohonkan rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepada Rasulullah segala malaikat, sedangkan Rasulullah masih terkandung dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri yaitu Nabi Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'i bisabili nuri. Artinya dan atas segala keluarganya Nabi dan para sahabatnya dan segala yang mengikuti akan mereka itu pada jalan yang sangat terang. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka telah datang dalam sebahagian asarus salihin inda zikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Artinya ketika dibaca akan hikayat karamat para aulia Allah itu maka turunlah beberapa rahmat Allah yang maha pengasih lagi maha pengampun di tempat itu. Maka tatkala aku dengar riwayat yang tersebut itu, maka terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebahagian daripada manaqib Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya dan mengampuni serta meridai bagi penyusunnya dan bagi orang yang membacanya dan bagi orang-orang yang hadir mendengarkannya. Amin Allahumma amin. Tuan saya Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani adalah seorang ulama yang besar yang menghimpunkan antara ilmu syariah dan ilmu haqiqah. Beliau seorang wali kutub di dalam Nabi Madinatul Rasul yang mempunyai kelebihan dan karamat yang sangat besar. Beliau keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bermadzhab Imam Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 Hijriah di kota Madinah Al-Munawwarah, yang mana di masa kecilnya beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya sampai besarnya hingga sampai ia kepada maqam mursyidnya adalah selalu kasih sayang kepada sekalian orang yang menuntut ilmu dan kepada sekalian orang yang fakir dan miskin. Dan lagi pula ia suka berkhidmat membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi pula ia sangat kasih kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya. Dan beliau mengakalkan akan musyahadah dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan beliau tiada tidur pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila beliau diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur,
maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia baca ratib sahur, yaitu membaca amal-amalan sebelum salat subuh. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu ia baca ratib subuh hingga sampai terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai 1/4 hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat. Dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu itu, yaitu membanyakkan akan puasa sunat dan membanyakkan akan riyadhah, artinya membersih hati daripada sifat-sifat yang jahat dan menjauhi daripada lezat di dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Dan lagi radhiyallahu anhu pernah di waktu kecilnya disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam tempat makan makanan karena beliau hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya mengaji Al-Quran di waktu kecilnya. Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ihwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah seorang waliullah dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Dan lagi pula ia pada ketika musim dingin, apabila beliau tidur di atas tikar ambal yang baik, maka dilihat oleh orang tuanya akan dia mengambil air, kemudian dipertikkan air itu di atas tubuhnya sendiri supaya tiada bisa tidur daripada dinginnya air itu. Dan lagi pula ia tatkala orang tuanya memberi pakaian kepadanya dengan kain putih yang halus lagi tersulam dengan benang emas. Ketika belum baliknya, maka dicarinya akan benang emas itu lalu dibuangnya. Kemudian beliau berkata kepada orang tuanya, wahai ayahanda, yang dinikah itu ditegah oleh hukum syara, tiada ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan setengah daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad Semman radhiyallahu anhu, barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jubur ummata sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan berkatalah Tuan Syekh Muhammad Semman radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengakalkan membaca doa ini pada tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia. Dan setengah daripada keramat Tuan Syekh Muhammad Semman radhiyallahu anhu yang dikabarkan oleh Muqran bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar daripada negeri Swiss ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat akan mega awan sangat hitam. Kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut, sehabis-habis takut, maka aku berdiri di haluan kapalku. Lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, ya Samman, ya Samman, ya Samman, ya Mahdi. Maka tiba-tiba aku lihat ada 2 orang berjalan di atas air datang ke kapalku. Seseorang memegang sebelah kanan dan seorang lagi memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat 2 orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Dan setengah daripada keramat Tuan Syekh Muhammad Semman radhiyallahu anhu yang dikhabarkan oleh Muhammad Shalih Asy-Syihab Al-Madani, ketika aku berada di Makkahil Musyarrafah, istriku hendak beranak dengan sangat susahnya dan hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis ikhtiarku, maka aku baca Fatihah dan aku hadiahkan kepada Tuan Syekh Muhammad Semman. Kemudian aku baca tawassulnya hingga sampai kepada waj'al lana
lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku melihat akan Tuan saya Syekh Muhammad Seman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulang-ulangi olehmu beberapa kali akan bacaan itu. Maka aku ulang-ulangilah bacaan itu, dan beranaklah istriku dengan mudah dengan berkat keramat Tuan saya Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu. Walhasil bahwa keutamaan Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu itu sangatlah banyak. Perilaku utamanya sangat nampak, bahkan lebih nampak daripada matahari di waktu zuhurnya. Beliau wafat pada hari Arbi'a 2 Zulhijjah al-Mubarakah pada tahun 1189 Hijriah di kota Madinah al-Munawwarah. Jumlah umur beliau 59 tahun dan beliau dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu faidah, barang siapa yang melazimkan akan membaca manaqib Tuan Syekh Muhammad Seman pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama dengan orang banyak, dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekedar kemampuannya, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Muhammad Seman, apalagi jika dikerjakannya pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal serta dibukakan hatinya kepada jalan akhirat, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya min hawaiji dunya wal akhirah wallahu a'lam. Mudah-mudahan berkat kita membaca sebahagian daripada manaqib Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu, mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus hajat sahibul bait mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sehat panjang umur, dimudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki yang halal, mudah mendapatkannya, mati dalam keadaan beriman, dan dimudahkan ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli ma nawa bihi salafun salih wa ila hadratin nabi wa ali baitihi kiram. Al-Fatihah.